ejo aho umushingwamanza asanzwe aburanira muganga Christophe Sahabu yahoze atwara ibitaro vyakira yarahamagawe ahamagagwa mu bintu biteye ubwoba ntiyari yanse kwitaba nta mutahe bari bamurungikiye ngo yitabe niho hazi ico bita mandandamene gufata umuntu ku nguvu afatwa n'umuntu asanzwe azi mu vyaha vyinshi akorera iperereza yitwa Mathias Niyonzima batazira kazungu azwi mu bwicanyi bwinshi mwinyuruzwa ry'abantu eka yafatiwe n'ibihano n'ibihugu mpuzamakungu rero niho yamufata akamuzana arumvirizwa ikibabaje acarara mwibohero ryo mu gasho ka zone ya Kinindo muri dossier yo kugerageza kuraba yuko ico twokwita inama rukokoma y'abanyamitahe bakira yabaye itariki 8 z'ukwicenda muri uwu mwaka bo bariko bagerageza ngene bo yitesha agaciro kuko yajigarukana amategeko uko yarari kera nico twokwita structure na organigramme rero dufatiye ku mategeko twogomba kuvuga yuko atamushingwamanza ashobora guhobwa ivyaha vy'uwasanzwe aserukira canke ngo ahobwe umwuga wiwe mu gihe abari karakora kuko inyandiko zose yandika ivyo avuga vyose haba muri sentare haba hanze imbere y'abamenyesha makuru eka no mu zindi nzego ivyo vyose ntashobora kubihanirwa ababifitiye ico bitwokwita ubudahangagwa ivyo vyose rero biri mwitegeko rigenga umwuga w'abashingwamanza ngene ugenda itegeko ryo mu bihumbi 2000 mu ngingo ya 35 ico twovuga yuko l'avocat a une immunité de parole et d'écriture quand il défend la cause de son client mu rurimi rw'igifaransa biza kandi mu ngingo ya 77 ya règlement d'ordre intérieur du barreau nayo nyene ivuga nkuko ko umushingwamanza afise ubudahangagwa mu nyandika aba yatanze mu masentare canke ahandi eka nivyo ashobora kuvuga yabi imbere y'abamenyesha makuru canke mu masentare rero ico twovuga muri ibi duca tubona yuko uru rubanza ata butungane ata n'imvo z'amategeko zirimwo ari urubanza rurimwo politique ari urubanza ruteye ubwoba rushobora no kuvyara karambaraye ruriko rihonyanga ishusho ry'ubutungane mu Burundi eka n'ishusho y'igihugu kuko n'ibintu bitumvikana nico no kwita ntibirateye isoni birateye agahinda aho umuntu w'umushingwamanza ahobwo mwuga wiwe être victime de l'exercice de sa profession none no mu mategeko mpanavyaha ariyo yarasanzwe arimwo Maître Sandra Ndayizeye biranagaragara neza yuko tuvuga tuti umushingwamanza ntaserukira umukiriya wiwe uwasanzwe ari karagira ni nko kumwunganira mu mategeko binyuranye n'amatati muco twita muri affaire civile l'avocat arashobora kurepresenter umukiriya wiwe ariko en matière pénale ntibishoboka tuvuga yuko l'avocat no fait qu'assister son client ni nko kumwunganira rero ubifatanije na n'ingingo ya 35 y'amategeko agenga abashingwamanza n'ingingo ya 77 ya règlement d'ordre aha ubudahangagwa bushingwamanza mu vyo yandika mu vyo avuga ukaraba no kungena umushingwamanza yunganira mu vyerekeye imanza z'ivyaha umukiriya wiwe duca tubona ko arakamara amaza ko ashobora guhobwa ivyo bintu niba arakumutemere n'ibintu biteye isoni uru rubanza turabisubiyemwo gwa rupfunze muganga Christophe Sahabu gwa Kira Hospital birakwiye yuko le magistrat suprême ariwe mukuru w'igihugu yosohoka mu gacerere kugira ibi bintu bive mu nzira ingaruka mbi nuko n'umuntu wese w'umunyamahanga yoba yarafise umugambi wo kuza kuco twogira guterera gaco mu kubumwe mu Burundi kugira hateze imbere kugira habe investissement nta numwe azohagaruka azobona ati ninaza bazonsenyisha ibintu ko ntanze demission banyagura ukomba amazi kuvyo nje guinvestisa rero n'ibintu kuri ivyo bituma ata muntu numwe yogira n'umutima wo gushobora kuza kwinvestisa mu Burundi.